พูดถึงว่าสกิลไฟมันดาเมจรวมเยอะกว่าเหมาะการฆ่าแบบรวมๆครับผมสวัสดีครับกลับมาต่อกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหผมติดงานเนาะไม่ได้อัพวันหนึ่งคราวที่แล้วเราจะต้องไปลุยเราต้องกลับไปที่ไฮเวย์เนาะไฮเวย์ที่เป็นที่อยู่ของซิดเก่าเพื่อกลับไปดูใช่เพื่อกลับไปดูราดราวนะครับว่าจากที่3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสภาพเป็นยังไงเนาะเรานั่งเรือไปแล้วเนี่ย Oh, it's to give them a better tomorrow. They see only that we've made their lives harder today. Yet the boil must be lanced if it is to heal. I can't help but wonder if we've made the right choice. When Sid said that he wanted to create a world where we were free to choose our own path. I honestly don't think it mattered to him if that choice was right or wrong. Only that it was our own. I miss him. A world where we can live and die as equals. That's what he wanted. What we want. And that's why I bear his name. It's why we've all chosen to bear his legacy. And I'm not going to let anything stand in our way. Rides over, lovebirds, home sweet home. เย้นี่ต้อนรับกลับบ้านจ้าอ๋อเป็นไฮเวย์แหล่งใหม่นะครับหลังจากที่มันโดนซัดอะไรเยอะเลยเนาะน้ำท่วมเหมือนสึนามิซัดเลยโฮมสวีทโฮมใช่เลย Otto was asking after you. มันอยู่บนเรือเลย Let's นะ go and see him. Never a dull moment. โอเคจังหวะนี้ผมขอแวะแป๊บหนึ่งนะผมขอแวะดูสกิลแป๊บหนึ่งผมอยากตีบวกดาบมากเลยน่าจะตีได้แล้วล่ะมันมีสกิลมาใหม่โอเคทางฝั่งนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะย้ายสกิลนิดนึงสกิล2สกิลนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเกะกะผมเนาะไม่ใช้ก็ไม่ได้เลยมาบังคับใช้ โอเคนอกจากว่าเราจะเอาสกิลใหม่อย่างสกิลเนี้ยสกิลที่มันเล็งเนี่ยเป็นสกิลที่บังคับด้วยว่ะดาเมจรุนแรงมากผมเอาสกิลนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็สกิลนี้ด้วย
ถ้างั้นเป็นนี้ผมเป็นเส้นมันจะได้คืนไหมวะอ๋อได้แค่ 1,695 โอ้โหมันจะหายไปเยี่ยมกันเนาะลองดูกันอ่ะแล้วผมมาอัพอันนี้แทนโอ้มันเท่ดิโอเคเพราะฉะนั้นสกิลเราก็จะเป็นมาสเตอร์อยู่อันนี้เนาะอันนี้ไม่ได้ใช้เราก็เปลี่ยนนิดนึงอันนี้ระเบิดรอบทิศทางอันนี้ไล่เวทเยอะเกินไปขอเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะส่วน Thunderstorm ผมไม่ใช่สกิลนั่นแล้วกันใช้เป็นอันนี้มาเน้นโจมตีไกลนะครับผมส่วนสกิลนี้เอากลับมาครับไซโคลนโอเคไปครับต่อตัวเลยทำให้เสียเวลานิดนึงนะครับเฮ้ยต่อกันเลยนะครับทุกคนทักทายเราว่าเราเป็นซิดนะครับเป็นซิดคนใหม่ There you are, Clive. Word of แต่วัน your นี้เรียกเราว่าคลายเหมือนเดิมครับ adventures เพราะว่า arrived เขา this จำเรา morning. ได้นะครับออโต้ Victor sends his thanks. I doubt Kupka will miss the fools he sent to catch me. Not a single เอ๊ one ะ of สั the งเกต bearers ว่าหนว we ดเขา saved เรา showed any interest in coming และผม with ยาว us. ขึ้นเนาะ No one seems keen to join hands with an outlaw. Any news while we were away? None worth mentioning. Gav's still off keeping an eye on the Republican army. Should be back any day now. Understood. If anyone needs me, I'll be in the map room. Still can't work that one out. There must be better places than the hull of a gutted airship to bury your nose in a book. Yet this is where she's chosen to be. And I'm sure she has her reasons. แล้วเราไปดูแบบวิเวียน I ชื่อเหมือนนางเอกหนัง trust I'm โป๊ not intruding. Back from your mission? I'm beginning to think your habit of surviving cannot be attributed to luck alone. One might say the same of you, Vivian Ninetails. I'll have you know that only 4 attempts have been made on my life, and none was especially memorable. So, to what do I owe the honor? Could it be that you've come for one of my lessons? Is that so hard to believe? Very well then. อยากที่จะ Shall we เชื่อ start with the state of the realm? To absolutely no one's surprise, she finds herself at the mercy of armies and outlaws. Well, mostly armies. Though that's not for want of trying, is it, Clive? But the real question is, how did we get here? Long though Sambrek's dominion over northeastern Storm has endured, recent days have seen the blight นี่เหมือน wrest เขา ever เล่า more land from her grasp. เหตุการณ์ต่างๆ For นะครับ which ที่เกิดขึ้น reason she has เป็ continued นแผ to น wage ที่ war on her rival ว่า across มี the กี่อา strait, ณาจักร hoping to claim less blackened pastures. But Odin would sooner pawn his sword than will Lud relinquish Ash. And the Empire pays dearly แต่ for ก่อนมี every 2 อาณาจักรครับ blade ที่ of ต่อสู้ grass กัน bent beneath Sambrequois boots. Little wonder then that Sylvester set his sights on the crystalline dominion, จากแรกก็ an นำโดยตัวเอ altogether ง easier target, possessed of no less ether. It was 5 Oh, but years ago, while you were busying yourself with the destruction of Drake's head, that the Empire made its move, subjugating its theretofore มันมี neutral หลายเมือง neighbor. นะ A nation which could legitimately claim to be the center of the world.
certainly there is no better place to stage an army. From there, the Holy Empire's reach spans the Twins. The non-aggression treaty was the only thing keeping them in check. But if they truly broke the pact without provocation, it is only a matter of time before others reply in kind. The Holy Empire, the Dalmekian Republic, the Kingdom of Walud, สุดท้ายก็ and of course, our จะมี friends ทั้งหมด in Yaran. 4 Who will อา be ณาจัก left ร standing, I wonder, when the last drop of blood is spilled? You were born in Twinside. Do you not fear for your home? Oh, dark clouds are wont to gather over the Dominion. Yet in spite of it all, she has ever endured. And when the storm has passed, I am confident she will remain. Now, as to the matter of payment for today's lesson, complete a simple errand for me and we shall consider ourselves even. Even. Right. Return this volume to old tomes in the shelves. Tell him it was, adequate. I suppose it wouldn't hurt to visit our resident historian. โอเคต่อไปก็ไปคุยอีกแล้ว Norseman Harpocrates. ใช่ฉันเอง Now that is a name I have not heard for a long time. So long, in fact, I had half forgotten it was mine. Welcome home, Clive. You were missed, as always. I believe this belongs to you. Vivian asked me to return it. โอเคเราสิ่งของให้เลยนะครับ Ready? Our resident scholar devours books faster than young Tet does lemon tarts. Would that I could do the same. But alas, I no longer possess the necessary constitution for such indulgence, either in words or tarts. That said, I have continued my search for mention of the creature you encountered at Drake's Head. But without access to the great libraries of Oriflamme or the Dominion, I regret that I have been able to find little and less. I am sorry. Please, don't apologize. I'll send word to our associates. See if they can't furnish you with more books. I fear it is not more books that I require, but the right ones. Mayhap we look in the wrong places. There are still libraries to the north. I'll see what I can do. You are too kind. There are not many in this world who would indulge the whims of a tired old historian. Not too tired to go filching Kupo nuts, though. Always got a pocket for him. Nicks him off the Moogle. Hush now. We all know there's no such thing as Moogles. The twins seem well. Aye. Yet they laugh far too little for one so young. The loss of their parents weighs heavy on them, however well they hide it. Titan took much from us that night, from some more than others, and the wounds that remain, they are not quick to heal. Which is why we must give them all the time they need. That we must. Just as I must give you the time you need to recuperate. Good day, Clive. Good day. Good day Gav will be back soon. I should get some rest while I can. อ่านกันหน่อยไหมครับไม่เข้าใจครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นช่องที่ไม่แปลเนื้อเรื่องครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับจุดประสงค์หลักคือผมต้องการให้ทุกๆคน
ที่ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นก็สามารถเล่นเกมได้นะครับผมอย่าไปกลัวนะครับเกมภาษาหรือเกมที่มีเนื้อเรื่องใด I'd had that brand for so ๆเพราะ long. ยังไงเกมที่มีภาษาไทยมัน I'd ก็ forgotten แทบ what ไม่มี life was นะ like without it. What it was like to be myself. And it's all thanks to you, Talia. The scalpel did most of the work. Ah, before I forget, a rider was here with a letter from Gav. Otto left it on your desk. Not a stolus. All right, I'll have a look. And then you get some rest. What could Gav have thought worthy of a letter? I don't know. Perhaps I should just have Blackthorn make me a new one. Well, don't just stand there gawping. Go on, then. ร้านป้าก็ขายของห่วยเหมือนเดิมไม่เคยขายของดีๆเลยไม่ขายของแรงเท่าไหร่นะอันนี้อะไร costumable instantly store all ก็คือรีเลือดหลังเต็มเลยนะไม่เป็นเราหลบนะ Finished, are you? ไม่เป็นต้องพึ่งของคนนี้แหละที่เราอยากจะแวะก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำเควสแอสมิธครับเรามาดูว่า What do you want? นี่ไงตีได้เลยอ๋อนี่เราคราฟนะคราฟอันนี้มันจะทั้งหมด180ถ้าคราฟดาบนี้จะได้195 Don't waste my time. You ain't got the stuff. เซฟเฟรมท็อปอ๋อต้องคราฟอันนี้ก่อนเสร็จแล้วถ้าเราตีบวกได้ไหมไม่ได้เราต้องมีของก่อนเอาไหนๆมันก็ให้มาแล้วนี่เราก็ต้องตี It'll last you a good while. yes รีบอ่ะรีบแล้วพลังลดลงทีนี้เราก็มาตีนี้อีก Not Sure. bad, if I do say so myself. เราได้แล้วครับตีบวกได้ไหมล่ะได้อีก Anything else? มีดาบใหม่ครับหลังอีกไป Once the hall's swept, it's over to the tavern. อันนี้เหมือนห้องพักของเราหรือเปล่ารายงานจดหมายหรืออะไรก็ตามจะเป็นอย่างนี้โอเคเมื่อคุณกลับมาโอเคเราก็จะมีจดหมายเนาะจากคนต่างๆพอเรากลับมาที่นี่เราก็จะมาอ่านได้ What does Gav have to say? The Republican army is on the march, leaving Randalar in Hugo Kuka's charge. With him and his men occupied with the defense of the capital, they're less likely to trouble us. Good news, then. It's more than that. This is our chance, the one we've been waiting for. But look how far we've come. All that we have here, our friends, the hideaway, are they not cause for joy? 5 years. 5 long years. If I could only command this power I've been granted, we might have achieved so much more. But each time I reach for it, it's like something is holding me back. Summoning an icon exacts a price not easily paid. Your body knows this only too well. It's merely trying to save you from yourself. And every burden I cannot bear falls to you.
This mission of ours has made me question everything I thought I knew. But one thing has become abundantly clear. The crystals take more than they give. In exchange for momentary comfort, we must endure a lifetime of pain, war after war, loss upon loss. And now they rob us of our very homes, leaving naught but dust and ash. But you're trying to change that. We're trying to change that. And to me, that's no burden. I know, but... Try not to forget. We're only here because Joshua gave us a second chance. It would be a pity to waste such a precious gift. He did. He was there. It wasn't an illusion. I heard him call out to Ultima. If Joshua is still alive, he'll be looking for that thing. Do you think he will ever come back? I know he will. And we must be ready when he does.อยู่ๆก็อยากดริงก์นะครับนางเอก To a world without mother crystals. To sit. อะไรจุดเซตครับ3 ปีให้หลังมาโจชัวครับไม่ใส่ฮู้ดแล้ว And so the North is lost. I knew that the blight spread ever more swiftly, Your Grace. But this is far, far worse than any could have imagined. It is only a matter of time before the twins are no more. The world marches ever closer to its end, and here we chase shadows. Tell me, brother, are our efforts in vain? Master Clive, a moment, if you... my apologies, I didn't mean to... intrude. Not at all. We were just discussing strategy. Speak freely, Otto. It's Martha, from the inn. She's gone missing. Anyway, I'll be in the mess when you've finished. Very well. Get the ring. What would make Martha leave the rest? What do we know, Otto? Some lads from the Imperial garrison in Rosaria started a fight over at Martha's Rest. Blood was spilled, bones were broken. The usual. But somewhere in the middle of it all, Martha vanished without a word to anyone. And that ain't like her, Clive.
Something's not right. You think this was planned? Of course it bloody was. Ever since Eastpool, the Empire's been tightening its grip around the Duchy's balls. They've strung up everyone who's ever set eyes on a runaway, claiming they're traitors to the Holy Throne, conspiring to restore the House of Rosfield to power. And now it sounds like the bastards have turned their attentions to the pallbearers meek enough to stay put. Naturally, old Martha could see the way the wind was blowing, complained that it was getting harder and harder to take bearers in. And now she's missing. If she's fallen into the hands of the Empire, we could be next. Couple of curse breakers are already on their way to the inn. They should help speed up the search. But if this is as bad as I think it is, you might end up having to save their asses and all. Don't worry, Otto. I'll make sure everyone gets home safe.มันให้เราตามหาอุ้ยเดี๋ยวนะมันมีเควสอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ก่อนที่เราจะไปนะจ๊ะเป็นเควสเกี่ยวกับยังไงคลิปนี้เราจบที่เควสเดียวต้องลงลิฟต์แน่จะไปแล้วยาวนะครับWelcome back, Sid. Oh, welcome back, Sid. Damn blighted bilge. Is everything all right? Aside from the holes in my hull, everything's roses. The lake water doesn't agree with it, then? That's one way of putting it. And unless you got some grand scheme to suck the black from the lake like we do in the atrium, that slurry will keep eating away at the timber like young Tech does our lemon tarts. Suppose a coat of pitch might stave off the rock for a moon or so, assuming we had any pitch, which we don't. Not any bloody more. Doubt the old tub's got more than a dozen runs left in him. Okay. Of course, Obolus. Your skiff is our only means of reaching the mainland. Without it, we'd be lost. Well, I'm glad someone round here sees it that way. To make pitch, you need pitch trees. But in case you haven't noticed, live trees are one of the 1,000 things sorely lacking in the Deadlands. Now, I'm not so unkind as to ask you to fell a faraway forest and lug the logs back here to the mere, which is why we'll be needing a suitable alternative. And it just so happens I once heard the thorny pitchers of Curltail Falls cover themselves in a sticky wax to trap birds and beetles and whatnot. Might be enough to tide me over. Sounds easier than felling a faraway forest. That's for certain. ลุยกันต่อครับ โอเคว่ะ ด้านล่างครับไกลออกไปเฮ้ย มีทางให้ลงดีๆไม่ลง
Easier than felling a forest, I said. Trees. This one. Boom. เรียบร้อยโอเคได้ของเฟซมาเรียบร้อยครับ I can't imagine Obelisk needing any more than this. Time to head home. โอเคอันนี้เป็นเควส ซึ่งเราจะกลับที่เดิมเพื่อทำเควสเกี่ยวก่อนนะครับให้เสร็จลงลิฟต์ใหม่ด้วยรถไฟมาแล้ว Welcome back, Sid. Well, did you find me some wax? Find is one way of putting it. เอาไป Ugh. Reeks like a chocobo's arse. Well, I don't suppose the Argo will mind as long as he stays above the waves. Argo? So your boat has a name? I didn't know. Yeah. Same as my old man. He was a ferryman himself back before the blight came. The boat's all I have left of him. And thanks to you, he'll sail another day. นี่มันมีอะไรได้มาเพิ่มทางขวา accessory นี้ครับทำให้เราเพิ่มพลังโจมตีอีก12โอเคครับผมนะเวลานี้ก็ดึกมากแล้วนะครับตีหนึ่งแล้วยังไงผมฝากเนื้อเรื่องไว้แค่นี้ก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันต่อในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็กราบลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ